Un cîl dal stes colôr de grave, là che il turchin de aghe si misture al grisulin dal savalon, si jere scrofât su la planure. Nûi pents si ingrumavin tant che coltris di plumis sporcjis parsore des boschetis dal Tiliment. Passade la roste, Alice e lave indenant framieç lis fueis gnovis dai vencjârs cressûts a ôr dal flum. E cun jê al jere Nicola. Si ju viodeve a cjaminâ par oris, lui alt e jê piçinine, jê planet e lui satelit. Dal sigûr la mari de zovine e jere in pinsîr, ma jê no veve ancjemò finît. Claps, cogui, concui, slavaris. E veve tacât di frute a sielziju, inmagade des lôr formis e colôrs. Ros rusin, zâl spongje, vert jade, slavaris tarondis che a saltavin sul pêl de aghe. Si puedial domandâ a un clap di insegnâti a svolâ? Alice ju ingrumave tal prât daûr di cjase. Sô mari i cridave, viodint chel grum di strafanîts, ma par jê ogni clap al jere speciâl, preziôs, ancje se no si podeve misurâ in carats. Chel al jere il so tesaur. Ma la montane dal Tiliment no mene jù dome claps. Ve là, un fruçon di modon, une sclese di veri colorât, un blec di piastrele cuntun vecju disen. Alice si pierdeve daûr di chês scais di vitis scognossudis, pensant a lis mans che a vevin doprât chel modon par tirâ sù un mûr, ai pîts che a vevin smamide chê piastrele, al fruiâ dal timp che al staronzave dut. Nissun si jere maraveât cuant che e veve sielzude la scuele di mosaic. E su la coriere des 7:05 e veve cognossût Nicola, che al studiave di resonîr. Nicola cussì in scuare, razionâl, epûr al veve gust di lâ daûr di jê pes gravis dal Tiliment, inmagât de sô passion che i faseve cjatâ tesaurs dulà che lui al viodeve dome un grisum de glerie. Al tacave a plovi. I doi fantats a corevin viers il puest dulà che a vevin poiât lis bicicletis. Gotis come perlis a pendolavin dai riçots di Alice. Vûstu viodi il gno puest segret? Insom dal prât i claps no jerin plui. Alice ju veve fruçonâts in mil tocuts par fâ un grant disen. Te piture e veve metût lis stelis des flabis di cuant che e jere frute, lis capis dai mârs lontans che e varès viodût un dì, e mil liniis fantastichis, cun dentri il polvar indorât dal avignî. Nicola al cjalave incantesemât, intant che il cîl si sclarive parsore di lôr. Alice si distirà parsore dal mosaic, come suntun tapêt, e e slungjà il braç viers di lui, par invidâlu a fâ compagn di jê. Ce strani! Ancje se al jere fat di clap, no si steve discomuts li parsore. Cjale, Alice, une stele! Piçule come une semence di lûs, e sbrissave jù, viers la grave, e la fantate daurman e pensà un desideri. Un bisibili fra lis fueis. Sot di lôr, plan plan, il mosaic al tacave a vibrâ, a alçâsi un fregul di tiere, a velizâ lizêr parsore il flum, che al slusive sot des stelis, slontanantsi simpri plui svelt des rivis e boschetis che a cognossevin cussì ben. Un viaç maraveôs al jere pene scomençât. Ma Alice no veve premure di viodi dulà che le varès puartade. E voleve gjoldi ogni moment, ogni emozion, cence pierdi nancje une, svolant come slavaris.